Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob mus tib tsuas sawv daws. Nyob rau hnub no es rov qab muaj lub niag sij hawm lub niag caij nyoog rov qab los ntsib tsoom niam tsoom txiv rau saum huab saum cua saum no thiab no na. Es hnub no kuv kuj yog tias rov qab npaj npaj tau zaj niag dab neeg uas txaus thiab txaus ntshai thiab es yuav coj los tham tsis kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog thiab no na. Es zaj niag no ces kuj txawm muab niag npe tias txiv tuag ua dab sawv rov los no na. Yuav coj caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv los nrog kuv koom thaum pib kom mus txog thaum xaus thiab. Nyob rau puag thaum ub ntawd ces kuj txawm muaj ib nkawm niam txiv no na. Twb yog tias sib yuav los tau ob peb lub xyoos ntawd lawm, ob niag twb yog tias muaj ob tug me nyuam ntawd lawm. Thaum no mas ob niag kuj yog tias nyob koom zej koom zos nrog neeg zej zog nyob coob coob kawg nkaus thiab. Ces nyob los muaj ib xyoo ntawd lauj, ces ob niag kuj txawm mus tau ib daim niag teb kuj yog tias nyob deb ntawm lawv lub niag zos ntawd thiab no na. Yuav mus ntawm lub niag zos ntawd mus rau puag pem ob niag daim teb ntawd mas yeej yog tias mus thaj tsam li ib tav su ntawd mas twb txog thiab. Ces thaum no nkawm niam txiv no mus ua teb rau pem, ces zoo nkaus txawm mus yug qaib yug npua, yug nyuj yug twm rau pem daim niag teb pem thiab. Ces nyob los rau peb xyoo tom qab no zoo nkaus tej niag qaib tej niag npua tej niag nyuj twm ntawd kuj yog tias muaj coob tsawv ntawd lawm thiab no na. Ces thaum no ob niam txiv no kuj txawm mus ua lub niag tsev loj tsawv rau pem, ces kuj txawm nyob pem ces kuj txawm cia li nyob pem tas mus li lawm, kuj txawm nqa dab qhuas tej mus rau pem tag ntawd lawm. Ces nkaus lub niag tsev nram zos no ces yeej tsis muaj neeg nyob li, ces kuj txawm los muab rhuav coj mus ua rau pem lawm xwb no na. Ces thaum no kuj txawm mus ua lub me neej twj cuab nyob rau puag pem teb nrog liaj nrog teb ntawd lawm xwb no na. Ces niag twb nyob pem ces zoo nkaus niag kuj yog tias rov qab muaj ib tug me nyuam ntxiv lawm thiab, ces kuj yog tias peb tug ntawd lawm. Ces tus txiv lub niag npe ces kuj txawm hu li Txoov Tub no. Ces nyob los rau peb xyoo tom qab no, zoo nkaus niag tsis muaj txoj hmoo thiab no na. Ces tus txiv kuj txawm mob nthawv nthav tsis ntev ntawd xwb. Ces tus leej txiv kuj yog tias sab sab kawg nkaus lawm thiab no na. Ces thaum no tus leej txiv kuj txawm hais rau tus niam hais tias, koj niam, yog tias nyob nyob es tsis muaj txoj hmoo, yog tias kuv txoj sia ho tu lawm es kuv tus mob ho tsis tso kuv tseg es kuv ho tsis zoo ntawd lawm, ces nej cov niam tub mus hais cov niag kwv tij tuaj tso, tuaj muab kuv ua dab ua qhuas tag tso, es nej tsis txhob muab kuv coj mus zais rau qhov twg na. Es nej lam muab kuv zais rau pem qaum tsev pem xwb, es kuv twb tau ua nej cov niam tub luag nyob rau ntawm daim teb no. Es koj nco ntsoov nawb, kuv tej lus kuv hais rau koj. Es yog tias muaj ib hnub ntawd kuv tsis zoo lawm tiag tiag ces koj nco ntsoov li tej lus uas kuv hais rau koj no na. Ces thaum no tus leej txiv kuj txawm ho hais li no rau tus niam. Ces los rau tsis ntev tom qab no xwb lauj, tau kiag ob hnub tom qab no xwb, ces tus txiv Txoov Tub no kuj txawm mob ntawd ces zoo nkaus nws txawm tau tag sim neej txoj sia ntawd lawm. Ces tus leej niam twb txawm tau tso kiag tus tub hlob ntawd no na, tus hlob mas yog tub, ho ob tug yau mas yog ntxhais no na. Kuj txawm tau hais kiag tus tub hlob, tus tub hlob ntawd mas kuj yog tias loj lawm thiab, twb muaj thaj tsam li rau xya xyoo ntawd lawm thiab no na. Ces thaum no lauj, tus niam kuj txawm kom tus tub hlob thiab tus ntxhais hlob zog ntawd los hais cov niag kwv tij rau nram zos no tso. Tus leej niam nyob zov tus txiv no na. Ces thaum no ob tug me nyuam ntawd kuj txawm yau thiab, ces ob tug me nyuam kuj yog tias tsis tau luag los thiab no na, ces ob tug me nyuam kuj tsis kam los. Ces tus niam thiaj hais tias yog tias ob tug me nyuam tsis kam los ces tseg ob tug me nyuam thiab peb tug me nyuam me ntawd nyob nrog tus txiv nyob rau pem tso. Tus niam los rau nram zos no, tus niam los hais tej niag kwv tij neej tsa nram no rau mam muab tus txiv ua dab ua qhua ntawd thiab no na. Ces thaum no ces kuj yog tias tseg peb tug me nyuam nrog tus leej txiv nyob ntawd xwb. Ces lub niag sij hawm ntawd ces twb yog tias yuav tav su ntawd lawm thiab no na. Ces tus me leej niam mas ho rau siab ntso puag pem pem los rau puag nram zos loj nram no. Ces kuj yog tias deb thiab, yeej los ces yeej los thaj tsam li tsaus ntuj mas twb yuav txog nram tsev nram zos loj nram no thiab no na. Ces tus leej niam kuj txawm rau siab ntso los txog nram zos loj nram no, ces lub niag ntuj kuj yog tias twb yuav tsaus ntawd, lub niag hnub twb liab pliv puag tim hmoov ntuj ntawd thiab xwb no na. Ces thaum no tshuav cov me nyuam nyob pem teb xwb, ces tus tub hlob ntawd twb yog nyuag hlob zog xwb. Ob tug ntxhais ces yeej yog tias tseem yau ntawd thiab no na, ib tug ces yeej yog tias tseem me kawg nkaus, muaj hnub nyoog tab tsam 3 xyoos ntawd xwb. Ces lawv kuj yog tias tsis tau luag thiab no na. Ces thaum no tus niam los hais tsuag tsuag tej niag kwv tij neej tsa hauv zos hauv, ces thaum no lawv mam ho maub tuaj mus no na. Ces nyob rau niag caij nyoog ntawd mas kuj yog tias muaj muaj dab muaj tsov kawg nkaus thiab, ces yeej txaus txaus ntshai kawg nkaus thiab no na. Ces cov niag kwv tij thiab tus leej niam mam maub maub mus txog rau puag pem. Ces thaum no lauj, lawv mus txog rau pem ces twb thaj tsam li ib tag hmo ntawd lawm. Ces lawv mam mus muab tus me leej txiv tu zav, es mam muab coj los sab rau ntawm ncej tag, mam muab ua dab qhuas ntawd xwb. Ces thaum no tus poj niam, niam tais thiab yawm txiv thiab nrog rau tej niag kwv tij thiab lawv yeej tuaj rau ntawd tag. Ces lawv muab tus leej txiv ua dab qhuas tau li ob hnub ntawd xwb no na. Ces twb nyob rau hnub thib ob ntawd es lawv twb muab zais ntawd lawm. Ces tej niag kwv tij nrog rau niam tais yawm txiv kuj txawm hais rau tus leej niam hais tias, nyob rau hnub no es peb twb yuav muab peb tus tub no zais lawm. Yog peb muab peb tus tub no zais tag lawm, ces peb yuav coj nej mus nrog peb nyob rau nram zos nyob pem no, ces tsis muaj peb tus tub no lawm, ces ntshe tsam nej yuav tsis tau luag nyob lawm no na. Ces thaum no txhua leej txhua tug lawv yeej hais no rau tus leej niam. Ces tus niam kuj txawm hais rau cov niag kwv tij neej tsa ntawd hais tias, txawm li cas los tus niam yuav nyob rau pem, tej niag qaib tej niag npua tej coob coob kawg nkaus thiab. Es txawm li cas los yuav nyob rau pem, yuav zov tej niag qaib tej niag npua uas thaum tus leej txiv nyob, tus leej txiv yeej yog tias hlub hlub lawv kawg nkaus thiab. Txawm tus leej txiv tuag mus lawm los tus leej txiv yeej yuav los ua lawv luag, los ua koom tooj koom hloov roos lawv, yuav los ua lawv luag ces lawv lam nyob rau pem rau As Kav Liam no na. Ces thaum no tus leej niam kuj tau hais rau cov kwv tij ntawd hais tias thaum tus leej txiv, ua ntej tus leej txiv yuav tuag ntawd, tus leej txiv tau hais rau tus leej niam hais tias kom lawv tsis txhob muab tus leej txiv coj mus faus kom deb ntawd, es muab tus leej txiv faus rau ntawm qaum tsev ntawd xwb es tus leej txiv tau lawv luag no na. Ces thaum no lauj, tus twg hais los tus leej niam yeej tsis kam li, yuav nyob pem xwb, yuav nrog tus leej txiv nyob pem xwb no na. Ces lawv kuj txawm muab tus leej txiv ua dab qhuas zuj tsuag hnub ntawd. Ces lub niag hnub qaij nroos puag tid xwb, thaj tsam li 3 moos ntawd xwb. Ces thaum no lawv kuj txawm muab tus leej txiv zais zuj tsuag, muab faus tsuag ntawm qaum tsev xwb no na, ua kiag lub ntxa loj rau ntawm qaum tsev ntawd xwb. Ces thaum no lauj, tej niag kwv tij neej tsa tej niag txheeb ze tej lawv muab tus leej txiv faus tsuag tas xwb. Ces cov los mus tsev ces kuj yog tias los mus lawm thiab no na. Ces yeej tshuav cov niag dab laug thiab niam tais thiab nrog rau ob peb tug kwv tij ntawd kuj yog tias yuav nyob nrog tus leej niam zov hmo li ib ob hmos ntawd mas mus tsev thiab. Ces lawv kuj yog tias tshuav ob peb leeg nrog tus leej niam nyob ntawd thiab no na. Ces nyob rau ob peb hmo ntawd mas zoo nkaus aub los yeej tom tom tas zog thiab, thaum lawv muab tus leej txiv faus tag ntawd los aub yeej tom tom tas zog li. Ces thaum no cov niag kwv tij los kuj hais tus leej niam hais tias txawm li cas los ntshe yuav kom tus leej niam nrog rau cov me nyuam nrog cov niag kwv tij mus nyob rau nram zos rau, lawv mam pab tuaj muab tej niag qoob tej niag loo hauv daim niag teb hauv thiab tej niag tsiaj txhu ntawd sau cab mus nyob rau nram zos no na. Ces thaum no lawv txawm hais li cas los tus leej niam yeej tsis kav li. Ces tus leej niam hais tias cia tus leej niam nyob ib xyoos ob xyoos seb ho li cas thiab nyob ib nyuag ntu ntawd seb ho li cas rau. Yog xav tias yuav los mus nyob nram zos rau tej niag tsiaj tej niag txhu no es yuav muab cab rau nrad los tus leej niam mam hais tej niag kwv tij rau mas twb nrog tus leej niam ntsaig tej niag khoom ntawd coj mus nyob rau nram zos nrad no na. Ces thaum no lauj, lawv hais npaum li cas los tus leej niam yeej tsis kam li no na. Ces lawv tsuas nrog tus leej niam zov hmo los tau peb hmo ntawd xwb no los ib thaum no. Ces nyob rau peb hmo ntawd mas aub yeej tos tsis tu ncua li no na. Ces lawv nyob nrog tus leej niam zov hmo tau ob peb hmo ntawd xwb ces lawv hais li cas tus leej niam tsis kam ces zoo nkaus tej niag kwv tij neej tsa yeej los mus tsev tag ntawd lawm. Ces tshuav tus leej niam nrog rau peb tug me nyuam ntawd xwb no na. Ces nyob kiag rau hmo uas thib plaub ntawd uas tej niag kwv tij neej tsa mus tsev tag ntawd xwb, ces tus leej niam lawv tseem qhuav noj hmo tag nrho uas nce chaw pw ntawd xwb no ntag los ib thaum no. Tseem qhuav nce loo chaw pw ntawd xwb ces nyuam qhuav yuav luag tsaug zog hli ntawd xwb no los. Ces kuj txawm ua nrov dig dawg no pem lub niag ntxa tuaj no los ib thaum no. Ces kuj txawm ua nrov dig dawg dig dawg dig dawg no pem lub niag ntxa tuaj. Ces thaum no lauj, tus leej niam kuj yog tau hnov thiab. Ces tus leej niam kuj txawm hais tias, Ua cas ne zaum no na, dab tsi pheej phov pem tuaj ne no na. Ces ib pliag zoj ntawd xwb ces kuj txawm hnov lub niag suab hu no los. Ces kuj txawm hnov lub niag suab hu tias, Koj niam, koj niam, nej puas tau tsaug zog na no. Ces thaum no lauj, tus leej niam kuj txawm tias, Leej twg hu kuv ne? Cas lub niag suab no ho zoo nkaus li Txoov Tub lub suab no no. Thaum no ces tus niam kuj txawm xav zoj hauv suab no. Ces kuj txawm hu ob peb niag suab ntawd xwb ces zoo nkaus cia ntsiag to lawm thiab no na nyob rau hmo ntawd. Ces aub yeej tom tom tas zog na. Ces ua rau cov niam tub ntawd zoo nkaus thaum no tus niam los kuj yog tias tsis tshua tau luag thiab. Ces lawv twb tias nyob hmo ntawd twb yuav rau hmo tom qab no lawm thiab no los thaum no. Los rau hmo tom qab no twb los txog rau thaum noj hmo tag ntawd lawm thiab. Ces lub niag ntuj kuj yog tias tsaus ntawd lawm, lawv muab hmo noj tsuag tas ntawd xwb. Ces kuj txawm nce chaw pw zom zaws ntawd. Ces pw zoj ib pliag xwb cov niag me nyuam kuj yog tias tsaug zog zom zaws ntawd lawm thiab no na. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, ces kuj yog tias qaim hli kawg nkaus no los ib thaum no. Ces tus leej niam nyuam qhuav pw uas twb yuav luag tsaug zog ntawd xwb ces kuj txawm hnov rov qab ua dig dawg dig dawg dig dawg dig dawg dig dawg dig dawg no pem lub niag ntxa tuaj thiab no los ib thaum no. Ces tus leej niam kuj yog tias tsa zoj taub hau mloog ntawd. Ces tus leej niam kuj txawm tias, Dab tsi tiag ne? Cas nag hmo es ua dig dawg ntawd kuj txawm hu kuv ib nyuag suab ntawd xwb, es nyob rau hmo no es rov qab ua dig dawg dawg ntawd thiab no no. Ces thaum no lauj, ces tus leej niam kuj txawm tsis tshua tau luag thiab no lauj thaum no na. Ces tus leej niam kuj txawm rov qab muab lub niag taub hau txo kiag pw xwb, es kuj txawm hu zoj thiab no na. Kuj txawm tias, Koj niam, koj niam, neb puas tau tsaug zog na? Kuv tshaib tshaib plab li os no na. Ces tus leej niam mloog zoj ces kuj txawm hu no. Ces tus leej niam kuj tsis teb thiab no los ib thaum no na. Ces ib pliag zoj xwb rov qab hu ntag los ib thaum no. Rov qab hu zoj tias, Koj niam, koj niam, neb puas tau tsaug zog na? Kuv tshaib tshaib plab li os no na. Ces thaum no lauj, tus niam lawv kuj yog tias muab qhov rooj tej kaw zoo zoo ntawd lawm thiab no na, tshuav lawv ces lawv yeej tsis tau luag thiab. Ces hu ob peb suab no xwb ces tus leej niam kuj txawm hnov lub niag suab tiag tiag zoo nkaus tus txiv lawm tiag lauj thaum no. Tus leej niam twb txawm tias, Koj txiv, Koj twb tuag lawm es koj tsis txhob los ua ko es peb cov me nyuam tsis tau luag na. Es tias koj tshaib tshaib plab los cia kuv mam hu koj los, mam laig koj los noj los haus ntawd xwb es koj tsis txhob los ua ko es ua rau peb cov niam tub txaj txaj muag rau koj thiab peb tsis tau luag na no na. Ces thaum no lauj, ces kuj txawm ntsiag zog lawm thiab. Ces ib pliag kuj txawm nram qab hu thiab ntag lauj. Kuj txawm tias, Koj niam, koj niam, neb puas tau tsaug zog na? Kuv tshaib tshaib plab li os no na. Ces thaum no lauj, tus leej niam kuj yog tias tsis tau luag kiag lawm thiab. Ces tus leej niam kuj txawm sawv kiag los no na. Leej niam kuj txawm sawv kiag los xauj no ntag lauj. Thaum no tus leej niam kuj txawm xauj kiag ntawm niag qhov tsev mus rau pem tus txiv lub ntxa thiab no na. Thaum no lauj, xauj kiag mus rau pem, ua cas kuj tsis pom dab tsi thiab no na. Nyob rau hmo ntawd kuj yog tias qaib hli thiab kuj yog tias tsis pom dab tsi thiab. Ces tus leej niam twb tseem xav zoj tias, Ob, yog ua cas ne? Tej thaum ntshe tus txiv tuag mus ua dab lawm nws tshaib tshaib plab nws thiaj los hu ua lub niag suab hu ntawd xwb lauj no na. Ces tus leej niam kuj txawm mus daus tsuag tau ob peb niag dias mov rau hauv ib niag tais. Ces thaum no tus leej niam kuj txawm muab niag qhov tsev nrug dav tsawv, ces tus leej niam kuj txawm cev kiag rau pem qaum tsev no na. Thaum no ces tus leej niam kuj txawm hu zoj tias, Koj txiv, yog tias koj tshaib tshaib plab no los kuv daus tau ib tais mov rau ntawm no na, es koj tsis txhob los hu peb lawm es kuv daus tau ib tais mov no, es koj tshaib tshaib plab no los koj los noj tag niag mov ntawm no xwb es koj tsis txhob los ua ko, tsam peb ho txaj txaj muag rau koj na no na. Ces tus leej niam kuj txawm cev tag niag mov ntawd mus, ces tus leej niam kuj txawm rov qab los pw lawm thiab no na. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, ces kuj yog tias ntsiag zoj ib hmo ntawd lawm thiab no los thaum no. Ces rau kiag hmo tom qab no xwb no na. Nyob kiag rau hmo tom qab no ces lub niag ntuj tseem yuav tsaus zuag xwb. Ces aub yeej tom vij vij voog voog rau qab vaj tsib taug ntawd no los thaum no. Ntuj yuav quav tsaus zog ntawd xwb ces tej niag nyuj tej los cia li khiav ua sam nthwv rau pem rau pem ntawd, rau nrad rau pem thiab no na thaum no. Ces tus leej niam lawv nws yeej tsis tau luag kiag thiab no na nyob rau hmo ntawd. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, lawv kuj txawm muab qhov rooj khi khov khov kawg nkaus no los nyob rau hmo ntawd. Ces tus leej niam lawv kuj txawm muab qhov rooj khi khov khov, muab tej niag phab ntsa tsev tej khi khov khov no na nyob rau hmo ntawd. Ces lawv kuj txawm noj hmo tas nyuam qhuav nce chaw pw, rov qab tav kiag lub niag caij qub uas niaj hmo los hu ntawd xwb no los. Ces txawm sim rov qab hnov nrov di dawm di dawm, vij poog di dawm vij poog no pem niag ntxav tuaj thiab no los thaum no. Ces tus leej niam yeej yog tias tsis tau luag kiag thiab no na. Ces nyob rau hmo thib peb ntawd xwb, ces kuj ntxawm nrov di dawm di dawm no pem. Ces cia li zoo nkaus daim niag txiv txiag cia qhib nrov qev no ntag los, poob nrov poog rau sab nraud niag ntxa sab nraud ntag los thaum no. Ces kuj txawm hnov zoo nkaus sawv kiag mus mus kev no no thaum no. Ces tus leej niam twb txawm maj mam sawv no no, maj mam sawv los muab niag qhov tsev nrug los mam xauj no los thaum no. Ua cas xauj loo rau pem hauv niag ntxa no no, cas pom tib tug niag dab tuag sawv tib pob pem hauv niag ntxa ntag lauj. Tib tug niag lwj tsis lwj, niag ncauj mas dai vias tus nplaig mas ntev ib nyuag nrov. Nyob rau hmo ntawd ces yeej tias qav qav hli tag zog li thiab. Ces thaum no lauj, tus leej niam pom loo tus leej txiv sawv tib tug uas ua dab tuag lwj tsis lwj lauj, niag ntsej muag xiav lus tu o o cuag li ntsej muag dub nciab xwb, ntsia qaim hli mus thiab xwb ces haj yam pom tau txaus ntshai no na. tib tug niag plwm pliaj ntu lauj. Thaum no maj mam rhais ruam pem lub niag ntxa los thiab no na. Ntawm lawv lub niag tsev rau pem lub niag ntxa mas yeej tsis deb li no na. Ntawm lub niag ntxa rau ntawm lub niag tsev mas yeej ntsia ntsoov rau pem thiab xwb. Yeej thaj tsam li 10 mev tej ntawd xwb no na, ntawm ntxa rau pem lub niag tsev. Ces kuj txawm maj mam rhais ruam, maj mam rhais ruam ntuj nris ntuj nris pem los ntawd lawm thaum no. Los txog ntua ntawm ces kaum tsev xwb ntag lauj. Txawm los pheeb kiag ntawm kaum tsev hu ntag na thaum no. Kuj txawm hu tias koj niam, rov qab hu no no lauj. Koj niam, kuv tshaib tshaib plab li os no no. Hu zoj ntawd xwb thaum no niag poj niam ntshai heev thiab no na. Ces poj niam yeej tsis teb li no thaum no. Kuj txawm hu tias koj niam, koj niam, khib qhov rooj os no. Thaum no los rau tom lub qhov rooj no na. Ces rau hmo ntawd lawv kuj yog tias muab qhov rooj khib, kaw khib, khib zoo zoo kawg nkaus thiab, muab qhov rooj kaw zoo thiab. Ces los phov qhov rooj ntag no nyob rau hmo ntawd. Ces kuj txawm phov vij voog vij voog vij voog no na. Ces kuj txawm hu tas zog no lawm thaum no. Ces phov vij voog dawj qhov rooj ib hmos no na, phov pab ntsa vij voog ces cov niag tub hauv ces yeej tsis tau luag li no na. Ces muab qhov rooj kaw zoo zoo lawm thiab ces zoo nkaus yeej dawj tsis tau qhov rooj li thiab. Ces yeej phov vij voog yeej hu ncig vaj ncig tsev ib hmos no na. Ces nyob rau hmo ntawd lauj, hu hu tsis tau lawv qhib qhov rooj. Ces kuj txawm zoo nkaus muab ob peb tug, txawm mus rau nram niag cooj qaib ces kuj txawm mus muab ob peb tug qaib hnav tom tsuag tsuag no no thaum no. Muab ob peb tug qaib hnav tom tsuag tsuag ua qaib qauj nram, qauj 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 nram lub cooj qaib tuaj lawm thaum no. Ces tus leej niam nrog rau cov me nyuam ces yeej ntshai kawg nkaus no na. Ces thaum no lauj, lawv yeej yog tias ntshai kawg nkaus lawv yeej tsis kav sawv zaum niag txaj los li. Ces lawv sawv los zaum kiag ntawm niag taw txaj uas ntawm plawv tsev ntawd thiab xwb no lawm thaum no. Ces yeej tsis tau nyob uas ze puab phab ntsa ntawd thiab no na, nws yeej khiav raws phab ntsa ntawd los phov vij vij voog dawj phab ntsa tag zog no na. Ces ib pliag zoj ntawd ces kuj txawm muab qaib tom tsuag tsuag xwb. Ces kuj txawm ua rau npua tej mas yeej dhia ntsuag qees no na, tej niag nyuj uas tej niag twm tej uas nyob ntawm ncig vaj tsev ntawd uas yeej muab caum ces tej niag nyuj ntawd yeej los dhia ntsuag qees lawm thaum no. Ces thaum ntawd lub niag sij hawm dhau los mus rau thaum qaib qua ntawd xwb, ces tseem ntsiag zoj thiab no na. Ces thaum no tseem ntsiag zoj lawm thiab, ces cov me niam tub yeej tsis tau luag li no na. Ces lawv kuj yog tias lam nyob nyob kaj ntug ntawd xwb no na thaum no. Nyob nyob kaj ntug ntawd xwb ces tus leej niam kuj txawm maj mam tawm tuaj mus xauj niag ntxa. Ua cas lub ntxa kuj yog tias nram qab zoo li qub lawm thiab no na thaum no lawm. Ces tus leej niam twb txawm hais rau cov me nyuam tias, Me tub thiab me ntxhais, tau ob peb hmo no zoo nkaus koj txiv pheej sawv los ua dab tuag peb no thiab. Nyob rau hnub no rau peb tsis txhob hais lo lus li na, es peb yuav npaj khiav tawm ntawm peb tsev no mus, peb tsis nyob lawm na. Yog tias peb nyob no mas ib pliag koj txiv yuav sawv los ua cas rau peb xwb na. Ces thaum no lauj, cov niam tub ntawd kuj yog tias nyob rau hmo ntawd ces tus leej niam xauj pom li ntawd ces lawv kuj yog tias ntshai kawg nkaus. Ces nyob rau hnub ntawd lauj, ces lawv yeej tsis npaj ib yam khoom dab tsi no na. Lawv yeej tsis npaj ib yam khoom dab tsi li, ces lawv kuj txawm uas cia li sawv pom kev ntawd ces lawv kuj txawm cia li sawv. Ces maj mam muab qhov rooj kaw zoo rau yeej tsis ua swb sab li no na nyob rau hnub ntawd. Ces lawv kuj txawm maj mam los mus rau nram zos nram no no na. Ces rau kiag hmo ntawd xwb no los, Ces nab tuag ntawd kuj txawm los no lawm, thaum no tsis pom yuav niam tub tas no na. Kuj txawm rov qab los hu hu tas zog no lawm nyob rau hmo ntawd. Tiam sis nyob rau hmo ntawd mas cov niam tub kuj yog tias khiav tag ntawd lawm thiab. Ces thaum no lauj, kuj txawm muaj ib niag yawg uas tuaj mus plob los tsaus ntuj uas rau ntawd thiab no na, los ze ntawm lawv lub niag tsev ntawd thiab. Ces thaum no lauj, niag yawg ntawd mas kuj txawm hu li yawg Npliaj no. Ces kuj txawm los ze ntawm lawv lub niag tsev ntawd thiab, thaum no los txog ntawd rau qhov nyuag tsaus ntuj ntawd xwb no na. Ces yawg Npliaj los txog rau ntawd no lawm, ces kuj txawm hnov lub niag suab hu hu pem tuaj no lawm. Ces thaum no lauj, kuj txawm hnov lub niag suab hu tias koj niam, koj niam no pem tuaj thiab no lawm. Ces yawg Npliaj kuj txawm tias, es pem lawv lub niag tsev pem zoo nkaus niag txoom tub pem tib tuag lawm na, es tseem hnov lub niag suab txiv neej hu hu thiab. Thaum no ces yawg Npliaj twb tsis paub tias cov niam tub ntawd twb yog tias khiav puag nram zos loj tas thiab no na nyob rau hnub ntawd. Ces nyob rau hmo no lauj, ces txoom tub ntawd twb yog tias los ua ib tug tsov loj kawg nkaus no na. Ces yawg Npliaj los nyob sab tim ntug teb tim no ces kuj txawm mloog mloog hu hu niag suab ib pliag ntawd xwb, ces kuj txawm hnov niag suab tsov nyooj laws no na, nyooj laws nrov nplooj no tim tuaj ntag lauj. Thaum no ces yawg Txoov Tub no kuj yog tias qhib tau qhov rooj pawv cov niam tub tag lawm no na. Ces yawg Txoov Tub twb txawm nyooj laws no lawm thaum no. Nyooj laws ntawd xwb ces ib pliag zoj xwb no na, tseem hnov nyooj twv suab qaib npua quaj ntsuag qees no ntag lauj. Thaum no lauj, ces yawg Npliaj kuj yog tsis tau luag thiab ces yawg Npliaj ua ntshai dhau lawm. Ces yawg Npliaj cia rau sa ntws raws roob ntawd los xwb tsis kam nqis nram txoj niag kev thiab no na. Cia li maub hav zoov los mus lawm thiab xwb. Ces nyob rau hnub ntawd ces nyob rau nram cov me nyuam nrog rau niag poj niam kuj yog tias khiav txog nram zos no lawm. Ces lawv kuj txawm los qhia rau cov niag kwv tij neej tsa hauv. Kuj txawm los hais rau cov niag kwv tij hais tias lawv tus kwv tij uas Txoov Tub ntawd ua dab los hem lawv kawg nkaus. Haj zoo uas hnub no uas lawv tau khiav los mus lawm thiab na. Ces nyob rau tag kis ntawd kiag xwb ces niag yawg hu li yawg Npliaj no kuj txawm tuaj hais kiag rau cov niag kwv tij ntawd thiab los. Kuj txawm tuaj hais kiag rau cov niag kwv tij, lawv txawm muab niag kwv tij hu li Nom no. Ces yawg Npliaj kuj txawm tuaj hais kiag rau lawv niag kwv tij uas yawg Nom ntawd, kuj txawm hais tias yawg Nom lauj, nyob rau pem os Txoov Tub niag tsev pob pem pem, es niam ntxawm lawv puas nyob rau pem lawm mas? Nag hmo kuv mus plob los txog rau tim nkawd ntug teb uas ntug tsev ntawd, kuv tau hnov tej yam xwm txheej uas txawv tag zog li na. Es niam ntxawm lawv twb los tag los lawv tseem nyob rau pem na, no no. Ces thaum no lauj, ces Nom ntawd kuj txawm hais tias zoo nkaus niam ntxawm lawv los rau nram no lawm, nag hmo lawv twb khiav los tag nram no lawm. Ces thaum no yawg Npliaj twb txawm hais tias yawg Nom na, yog tias lawv khiav tag los lawm mas yog ib qho zoo na. Nag hmo kuv mus plob los txog ntua pem xwb ces kuv tau tsaus ntuj zuag ntawd xwb los, ces kuv txawm hnov kiag lub niag suab uas hu tid tuaj na. Kuv txawm hu tias koj niam no na, txawm hu lawv cov niam tub ntag los. Ces thaum no lauj, kuv twb xav zoj tias ua cas yawg Txoov Tub es ntxawm Txoov Tub es twb tuag lawm, es ua cas tseem muaj lub niag suab txiv neej los hu tau txias siab tag npaum li thiab. Ces kuv txawm mloog, kuv txawm mloog mloog ib pliag xwb ces kuj txawm hnov kiag lub niag suab tsov no ntag los. Ces ib pliag ces nkawd cov niag nyuj cov niag twm ces kuj txawm dhia nroo nrooj quaj ntsuag qees tid tuaj lawm as. Thaum no ces kuj txawm tham tham no na. Ces thaum no lauj, kuj txawm los hais li no thiab, hais no rau lawv cov niag kwv tij uas hu yawg Nom ntawd. Ces thaum no cov niag kwv tij ntawd lawv yeej ua tsis tau li cas thiab na, ces lawv kuj txawm sab laj tias yuav mus ua cas seb thiaj li yuav mus rhuav tshem tau no na. Ces thaum no yawg Txoov Tub ntawd twb ua kiag ib tug tsov loj loj tas zog no na nyob rau pem. Ces kuj yog tias muab cov nyuj cov twm pem tom tuag tag ib nrab lawm thiab no na thaum no. Ces nyob kiag rau hnub tom qab ntawd xwb ces cov niag kwv tij hauv kuj txawm sib sab laj, lawv tseem npaj tuaj rau pem no na. Tseem npaj tuaj rau pem saib yuav tuaj mus ua cas rau no na. Ces thaum no lauj, lawv twb yog tias npaj npaj tuaj txog rau pem yeej coob thaj tsam li 10 tawm leej ntawd thiab. Ces lawv yeej nqa rhiav nqa phom yam qhauv kho thiab no nyob rau hnub ntawd. Ces lawv tuaj txog rau puag pem uas yog Txoov Tub niag tsev ntawd. Ces thaum no lauj, tuaj txog rau pem ces tib niag qaib npua ces yeej tuag pawg lug no na. Ces lawv mus txog ntua pem lub niag ntxa xwb ces lub niag ntxa twb yog tias dawj tag ntawd lawm. Ces yeej tsis pom yog tias yog Txoov Tub mus rau qhov twg no na, tsuas pom neev tsov laug laig xwb no los thaum no. Ces lawv mus txog rau pem cov niag nyuj twm tej ces yeej muab tom tuag tag, ntshav ces liab pes vog. Hauv niag tsev ces neev tsov ces yeej laug laig rau tej niag qab vaj tsib taug ntawd xwb. Ces thaum no lawv mus txog ces lawv yeej tsis pom qab ua cas thiab. Ces yeej tsis pom yog Txoov Tub lub niag ntxa ces yeej dawj tag muab khawb tag ntawd lawm. Ces thaum no cov niag kwv tij kuj yog tias mus txog rau pem ces tsis pom qab ua cas thiab. Ces kuj lam muab cov niag niam tub tej niag khaub ncaws sau sau ces niam qab ev los lawm xwb no na. Ces nyob rau niag caij ntawd lauj, ces cov niag kwv tij neej tsa nyob rau hauv niag zos ces yeej tsis tau luag mus rau pem kiag li lawm. Ces lawv yeej tsis kav mus ua teb ze rau pem li no na thaum no. Es zaj niag no es kuv muab thav coj los xaus li no xwb no na.